Karen Channel panin hong muak kik leuleu ngei le tuni-in ah Kawlgam thuthang March kha ni 3 ni tawm gensuk leuleu ni-in ah, tua i gen i pai ma-in ah March kha ni 2 ni sung Kawlgam bup a galkap a site tawm ensuk ni-in ah, Sagaing Taing Monywa Myo niang a, Sagaing Taing Salingyi a thum, Sagaing Taing Myo Myo niang a PDF te lam panin ah thum in ah hong nusia mawk hi. Sagaing Taing Butale Myo niang khat ki-ap in ah mipi lamah, Mandalay Taing ah zong khat mah ki-ap in ah, Pakhu Taing Paukhuang Myo niang nih, Pakhu Taing Ceuhci Myo niang khat, a vekin ah 13 hi-in ah, a si pen 11 suak maw. PDF lam panin ah thum in ah gam le lei a dingin ah nuntakna hong piakhia hi. Thuthak pai ni-in ah, Tedim khuasungah thuthak tawm gen pak ni-in ah, inn kiluh kik hi ci March kha ni 3 ni a nipi ni-in ah kikhop kal in ah Tedim Leilum veng ah inn kiluh hi ci-in ah, Tedim Times in ah suaksak hi. Hih kiluh pen bang teng mang hiam cih a gen cian lianna om kei in ah, a mang om lo hiam a kithei gen kha kei in ah, a dang khat leuleu ah Kalay Township tu hun sung teng Kawlpi buaina a Taya Kung lamah le GTC sang lama galkapte kiphualsatna khat pen March kha ni 1 ni pan ni 2, ni 2 sung vak kap in ah PDF kipawlkhawmten Pyusawhthite 30 kap lum zo hi ci hi. Ahi galkap ngongtatte le Pyusawhthite omkhawm uh hi-in ah, SAC te ngongtatte lam panin ah vanleng Mi-35 tawh helicopter nasia takin a kapna om in ah, hih a kapna uh hangin ah mipi mawh a nei lo thum in ah a nuntakna hong bei lo hi ci hi. Dangdang pai leuleu ni-in ah, Mandalay Taing Tawngta Myo ne sunga galkapte khuasungah a kileh laitakin ah PDF kipawlkhawmten a kapna hangin ah galkap ngongtatte khat si in ah thum in a liamna nasia takin a ngah hi ci hi. March kha ni 2 ni zingsang lam nai 7 pawl in ah Tawngta Myo sungah a mawtaw tawh a vak galkap ngongtatte pen PDF kipawlkhawmten ah a kapna panin ah khat in ah a phual ah sihna a ngah pah in ah, a dang thum in ah nasia takin a liamna ngah hi. Zato ah liamte khat pen a mitthil a zato ah puakna uh panin ah sih beh lai hi ci-in ah a PDF kipawlkhawmten ah suahsakna nei uh hi. A dang khat leuleu ah Tanintharyi Taing Dawei Myo ne Zawngmawng khua gei ah galkapte sakhan khat pen PDF kipawlkhawmten ah la zo in ah, hih a lakna uh panin ah Pyusawhthi le galkapte 12 kikap lum zo in ah van pawlkhat zong kingah beh hi ci-in ah SOF ten ah genna nei hi. March kha ni 2 ni in ah a kap uh hi-in ah, hih a kapna uh panin a lak zawh ciangin ah a si mimal luang 12 le van pawlkhat ngah kha uh in ah, a sakhan uh zong vekin a haltumsak uh hi ci-in ah SOF in ah a genna nei hi. A dang khat leuleu ah Sagaing Taing sung Pale Myo sunga galkap ngongtatte kiphualsatna amau thuyoh zum le ahi palik len ah a om uh hi-in ah, PDF ten ah thaupi tawh a kapna uh hangin a galkapte thum nasia takin a liamna ngah hi ci hi. March kha ni 2 ni nitak 11 le lang pawl pan a 12 le lang khit deuh ciang nasia takin a thaupi 40 mahmah, 60 mahmah, a 80, 90 cih bangin ah, nasia takin a kapna nei hi ci hi. Kapna hangin a galkapte lam pan thum nasia takin a liamna ngah hi ci-in ah CTNY PDF ten ah suahsakna nei uh hi. A dang khat leuleu ah Mawngtaw Myo ne Yanawng pen ah galkapte sakhan khat ahi Khamaya 550 te omna pen Zakhai galkapte in a vekin ah a lak dingin a sawm in ah nasia takin ah a kap laitak uh hi ci hi. Zakhai Pyine sungah tu nung pen a kikapna om toto in ah, letnet ciah nuam lo galkap ngongtatte sakhan pen Zakhai galkapte in ah, ni khat zong khawl lo in ah nasia takin ah kap laitak uh ahi hi ci-in ah zong Zakhaite in a genna nei lai hi. A dang khat leuleu ah Sagaing Taing Butale Myo ne Monywa le Ziu lama lampaina a om galkap ngongtatte mawtaw thum tawh pai laitakin ah PDF kipawlkhawmte in ah a kapna uh hang galkap nih si hi ci hi. February kha 29 ni zingsang lam nai 7:50 pawl in ah Butalen myo a galkap ngongtatte pen a kicheng maw, mun dangah a om dingin ah mawtaw thum tawh hong paikhia uh in ah Mongzaw le Ziu lam paina kikal ah a pai laitakin ah PDF kipawlkhawmte nasia takin a kap hi ci hi. Kikapna pen minute 10 khawng sawt in ah galkapte lam pan ah nih ci in ah nga in ah a liamna ngah hi ci hi. A dang khat leuleu ah Sagaing Taing Salingyi myone sunga galkap ngongtatte kiphualsakna hi palik len le zato pawlkhatte pen PDF kipawlkhawmte in a kap uh hi ci hi. Kapna uh pan galkap ngongtatte thum si hi ci in ah RBPDF te in ah suahsakna nei hi. March kha ni 2 ni zingsang lam nai 8 kim pawl in ah Salingyi myo a om galkapte kiphualsakna tuamtuam mun thum a om hi in ah Zisakhan le To le Zi gei a om kap ngongtatte pen a nasia takin ah a kapna nei uh hi ci hi. Kikapna pen nai 1 sung bang sawt in ah galkapte pen thum kikap lum zo in ah PDF kipawlkhawmte pen cidam takin a nungsoh kik thei uh hi ci hi. Dang khat leuleu ah Sagaing Taing Tansen myone kan thum ah palik len pen PDF kipawlkhawmte in ah nasia takin a kap in ah a lak zawh, gal huh dingin ah nasia takin mimal tampi tak paisak uh hi ci hi. Hi a paisak galkap ngongtatte in ah mipi pen 11 bang a ut ut in a bawl in ah a lu a ngawng tan, a khut tan, a gilkhei cih bangin ah mulkimuai takin a bawl uh hi ci hi. February kha 21 ni zingsang lam in ah kan thum ah khua galkap ngongtatte kiphualsakna khat pen PDF kipawlkhawmte in a kap uh hi in ah a lak khit ciang galkap ngongtatte pen a lak khit ciang heh lua in ah a huh ding ci ding mah pawlkhat nasia takin ah kuansak kik uh hi. Hi kuansakna panin ah mi 11 pen ahi bangin ah a bawlsiat uh ahi hi ci in ah a suahsakna nei uh hi. Tuni Kawlgam thuthang a gen ding tua zah hi in ci in ah mailam ah zong gen toto lai ni. Nong etsak mimal le thapia mimal kim tungah lungdam mahmah leh.